De har spånet på baksiden. Ja. Jeg tok det kameraet. Termite down. Det er ingen som henger ut forbi, det er ingen som skjøt meg når jeg sprang rundt. Banya down. Nice little. Det er noen rett over meg. Ja, jeg kan ikke det. Oppe. Fikk han. Traff der og Ja, Midten eller i... Ja, tag. Nice, det er nice. Left dash. Left Voodoochild. Og en til her ute. Left Jackal. Holy shit. What? Åh! Holy shit. Åh, fy faen. Ja, etter så acer jeg. Han har lagt et hull. Jeg har to traps under badet. Ja, litt for badet. Han pikte inn. Litt forbi badet. Dobbelt trap. Nå har han gått inn. Kan jeg få den, Thomas? Ace. You're welcome. Thank you. Sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. She'll make you curse, see a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back for seconds. With your play, you just can't help it. You'll play along, let her lead you on. You'll be saying no, then saying yes, 'cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. Grab a cop, gun kinda crazy. She's poison but tasty. People say run, don't walk away. She's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. So someone said, don't drink a potion with no emotion. When she's mean, you know you love it. She tastes so sweet, don't sugarcoat it. No, you'll play along. You'll be saying no, then saying yes, 'cause you're messing with Little kan jo blå seg inn rett her. Men de har sånn bandit. Det har de.
Thomas, hvis du fuser inn vinduet her, så blower vi Kan jeg gjøre bandit. det? Ok, jeg gjør det. Så blower vi opp bandit chargen. Og ikke... Ludden, tar du veggen? Den der inne. Ja. Jeg har blitt spottet. Valkyrie har karma et eller annet sted, så du kan se meg der oppe. Den der inne. Ja, jeg nøyde. Jeg har lagt en vegg. Han står og ser meg. Jeg pusher inn. Erik, kan du bare stå der? Den her. Hvis du rygg litt, og så står du der så jeg pinger, så kan jeg plante bak. Stå der, ja. Det er en som står og piker. Dekker dere meg, jeg planter. C4, ja. Ja. Jeg nøyde over deg. Den kommer til pusher. Granat. Det er min granat. Den der. Jeg fuser inn på location, jeg. Ja, vi er på location. Ja, ok, du kan fuse der, ja. Det er gøy. Jeg har fused klar i Ja, tilfelle. blow it. Du, jeg er post nå. Nydelikt! Skambra. Bra, Erik. Kjempebra defense. Dette er nice fake use. Jeg skal skyte nå. Vinduet. De får nok kanter på B snart, så jeg skal ta. Bare det gjør noe. Fuck! Ah! Close! Well, life gives you lemons. Fikk jeg der inne. Du blå opp den nok. Åh, fikk han også. Det er skambord du fikk der. Jeg caller de, så dere hører de der. Fikk den. Ok, vi har også kameraer. Let's go. Han er på kjøkken. Og Mira sitter rett og slår veggen. Detroit, y'all some bad motherfuckers. Cleveland, y'all some bad motherfuckers. Okay, I'm reaching in my pocket, got a count, I'm in $100 Om det er Ace? I can snort a rock Ace? or I can spend it on a pill. I be with some models that just flew in from Brazil. When they give me pussy 365 days a year, bitch. I'm the type to never go to sleep. I'm the type to break a couple motherfuckers' teeth. I'm the type to drop a hit of acid on the beach and fly to Baltimore and scream, fuck the police. Do not get it twisted, this is not an image. There are legends told about the nights I'm in the building. It is not a question whether or not I'm the trillest. Every bitch is pressing me to get some cum on their acrylic. 1.5 million for my record deal, and now I got the feeling I can finally give a fuck about my parents' marriage healing. I'm about some mirrors just to put them on the ceiling, so when I wake up I see the realest motherfucker breathing. Prøver å bruke samme shotgun som meg. Nei, fuck, der var han. Satan heller. Fikk jo også. Fikk vi med den første der, ja. Og så neste der. Nice.
to steal you, bitch.